nyo tu, ndak ado mancubo lai doh. Tapi Nabi Idris lah bacarito jo ambo. Nabi Idris sabalun dibaok ka sarugo kan bacabuik nyawanyo dulu. Baelok-elokan dek malaikat mauik maambiak, balambek-lambekan, balambuik-lambuikan, balunak-lunakan maambiaknyo. Ah, ditanyolah, diiduikan Nabi Idris ko baliak, batanyo malaikat Jibril ka Nabi Idris, "Baa rasonyo Idris, kambiang dikubak kulik iduik-iduik takah tun rasonyo?" Bagalanggangan aia mato Rasulullah mandanga carito malaikat Jibril tu sakali. "Baa mangko manangih Muhammad, takuik engkau mati?" "Indak, tu baa nan batangihan?" "Umaik ambo nan ambo rusuahan. Urang Solok nan ambo pikian," kato Nabi Muhammad. Ha. "Tu baa?" "Kok dapek pintak jo pinto Jibril, iyo bailangan sakik mati nan ado di umaik ambo, bialah ambo surang nan manangguang." Tu kandak baliau tu. "Ah, kandak ambo Jibril, ilangan sakik mati urang Singgalang tu sado, ambo manangguang." Iyo, manjawab malaikat Jibril, "Kalau iko kandak engkau Muhammad, di ambo samak ndak bisa sakali angkuik, rimbun ndak bisa sakali tutuah, mamancuang ndak bisa sakali putuih, maumban ndak bisa sakali lareh, mangauik ndak bisa sakali kameh, manimbo ndak bisa sakali kariang. Ambo paiyoan lo ka Tuhan dulu," kato malaikat Jibril. Dibaok ka Tuhan aspirasi Nabi Muhammad. Tibo di Tuhan, kato Allah ka Jibril, "Kandak Muhammad dibari pintak dipalakuan, tapi saparo buliahnyo." Baso awaknyo, sakik mati nan ado di kito umaik Nabi Muhammad lah bausai saparo bagian kinyo. Tingga ciok awak saparo lai. A nan saparo di awak ko lah, nan ka kito ilangan pulo jo ilmu, amal, dan iman. Nah, jadi urang nan lanyok mayik itu, nan hilang jasadnyo setelah dikuburkan tu atau manjalang dikuburan tu, atu tando lah ilang sakik mati dinyo tu mah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, pemuda dan pemudi, itu mangko patuik awak basalawaik ka baliau. Tadanga namonyo di awak baco sallallahu alaihi wasallam sakali. Untuak baliau lo ciek tu nyo. Kok ado lo urang Singgalang ko Muhammad lo namonyo, jan pakai sallallahu alaihi wasallam lo, mambana lo ambo. Kok ado lo urang siko Muhammad ko, "Eh, Muhammad, kamari lah," sallallahu alaihi wasallam. Ado laku-laku nek juo tu dah. Jankan urang Solok ko lai. Sadangkan Nabi Adam sampai ka Nabi Isa lai indak dapek sallallahu alaihi wasallam tu dah. Nah, di baliau ciek basuo tu nyo. Dek, ibu-ibu, apak-apak, amai-amai jo angku-angku, karano ambo sakali ko kamari nan ka siko surau ko, ko ah. Tantu ado nan batanyo-tanyo, sia guru kito ko, ko. Kok nyampang basobok kito di labuah nan golong di pasa nan rami. Namo ambo diagiah dek urang gaek, iyo tacangang angku-angku jo amai-amai di siko mah, indak namo urang Minang dah. Afriyono. Asli tu. Wong Jowo kecek urang. Tapi walaupun namo-namo urang Jawa, ado kebanggaan di awak. Lah baranam presiden sampai kini ampia sairih je namonyo jo ambo namonyo. Presiden partamo Soekarno, ujuang namo ambo nyo ujuang gungguang ai. Presiden nan kini ko Susilo Bambang Yudhoyono, sakarek namo ambo nyangkuiknyo. Gala di Gunuang Rajo labai nan basa. Nah, asli Gunuang Rajo, pantunnyo kalau di kami di Baruah tu, Pitalah jo Bungo Tanjuang, nan katigo Gunuang Rajo. Indak salah bundo manganduang, anak surang cilako pulo. Alah, nan ambo lah tagadai ka Padang. Simpang Kalumpang, kampuang keteknyo, Lubuak Buayo, nagari gadangnyo. Di Padang. Ah, tibo di Padang, ado lo bapantun nomor tigo juo baru. Kalau di Gunuang Rajo nomor tigo, Pitalah jo Bungo Tanjuang nan katigo Gunuang Rajo, tibo di Padang nomor tigo juo baliak. Ah, pantunnyo, Kampuang Jambak jo Sungai Latuang nan katigo Simpang Kalumpang. Barang sado nan talatak di santuang nan pokok paruik kanyang. Kok suku di Gunuang Rajo, kecek urang mah tiok baralek ari ujan. Jambak. Nah, tu suku ambo. Buahnyo masam-masam, tapi urangnyo lai manih-manih. Alhamdulillah. Ndak ado urang nan ka mangunyiangan kunyik awak, awak je lah mangunyiangan. Angku-angku, amai-amai, pemuda-pemudi, kito baco carito Isra Mi'raj lai. Nan Nabi kito ko Isra Mi'rajnyo lah samo jaleh dek awak, umua baliau wakatu itu 51 tahun, 8 bulan, 13 ari. Nah, 51 tahun, 8 bulan, 13 ari. Tapi ado nan ka diluruihan saketek. Nabi Isra Mi'raj tu indak manjapuik sumbayang doh. A sabab mangko baitu? Kalau manjapuik sumbayang, alun sumbayang baliau sabalun Isra Mi'raj lai tadi. Baranti di Madinah, nyo lah sumbayang duo rakaat itu ah. Baranti di ma namo ko? Di Madian lah sumbayang duo rakaat. Baranti di Bukik Tursina lah sumbayang nyo duo rakaat. Alun pulang dari langik lai tu doh ah. Indak sumbayang nan bajapuik doh. Anyo, hukum sumbayang wajibnyo tu nan bajapuik ah. Baliau lah sumbayang sabalun Isra Mi'raj, tapi alun nyo suruahan urang sumbayang lai. Inyo jo mambuek baa nan takana baru. Nan kaduo, nan nyo japuik ndak hukum sajo doh, ah, rahasio sumbayang. Ah, rahasio sumbayang. Nan kito tagakan ko ah, nan barukuakan ko ah, nan basujuikan ko ah, nan baduduakan ko apo? Rahasio tu nan babukak tu ah. Nan tagak, kalakuan api, darah di kito tu ah. Nan rukuak, kalakuan angin, urek di kito tu ah. Nan sujuik, kalakuan aia, tulang di awak tu ah. Nan duduak, kalakuan tanah, kulik jo dagiang di kito tu ah. Api, angin, aia, tanah. Dibukak lo rahasio nan ampek ko lai. Nan api, rahasionyo dari ma? Ka wujuik. Nan angin, ka ilimu. Nan tanah, ka nur. Nan aia, ka nur. Nan tanah, ka syuhud. Wujud, ilmu, nur, syuhud. Naiak ka ateh saketek lai. Nan wujuik, zat dek Allah. Ilimu, sipaik dek Allah. Nur, asma dek Allah. Syuhud, af'al dek Allah. Tu rahasio tu nan dicogokan tu. Manjapuik hukum sumbayang, manjapuik rahasio, ha, ko mangko tajadi Isra dan Mi'raj. Di tengah-tengah masarakaik kito, kadang batinggaan sajo. Nyo mairiangan anak daro ka rumah mintuo. Anak daro mangamek sumbayang tingga, nyo lah tabao tingga lo. Kan ado nan takaitun, gai. Sumbayang ko mangko alun manjadi daya tarik dek masarakaik kito kabanyakan, sabab dinyo alun taraso gunonyo. Guno sumbayang ko banyak, apak-apak jo amai-amai, pemuda jo pemudi. Nan partamo, sumbayang ko gunonyo untuak malatiah saba. Urang pambangih, parabo, paemosi, temperamental kecek urang kini tu, ah. Kalau nyo lai iyo batua-batua sumbayang, agak turun temperamental. Sabab kito salamo sumbayang ndak buliah marabo. Ado urang Singgalang ko nan marabo sadang sumbayang? Ndak ado. Kucing ambo ko ado lo kajadian takah di Padang, guys. Di Padang tahun 2008 di daerah Kurau Pagang, ustad ko pai bacaramah ka musajik di sinan, nyo sakali tu kiun pai bacaramah baru. Inyo lansuang lah jadi imam. Ndak lo batanyo baa caro sumbayang urang di sinan. Dipupuahnyo jo sumbayang takah dinyo nan biaso. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dilapuak dek Pak Haji dari balakang je. Rabak. Kadai lampang dek Pak Haji. Dek inyo ndak mambaco Bismillah. Balarian ka rumah sakik M Jamil jadinyo. Antah urek sawan tangan, antah lapuak dek Pak Haji. Ah, salah kaduo-duonyo tu mah. Nan manjadi imam ko salah, lah jaleh awak sakali manampuah nagari urang baru, batanyo gai lah kok indak ka babaso ka urang sinan. Baa caro mambauan di siko ko? Nan Pak Haji ko salah lo. Ndak pandai basaba. Iriang je lah urang ko, tulangnyo nan di awak baliak, mangalo urang ka dilampang. Dilampangnyo urang. Ndak sabanyo adalah salat sumbayang untuak malatiah saba. A nan tajadi ka awak ndak buliah kito mambaleh dalam sumbayang tu, tu dah. Ambo agiah contoh ciek. Di sabalah awak ado urang tagak sumbayang, tapi nyo mambaco agak dareh. Bismillahirrahmanirrahim. Dek mandanga nan dinyo ko, nan di awak ndak tantu ujuang pangkanyo dek. Tibo di ma dek tadi ko. Nan dinyo dek dareh, Mek, ndak tantu di awak ujuang pangkanyo dek. Lai buliah awak manumpalaknyo sadang sumbayang. Buliah, di butang sumbayang. Patah sumbayangnyo. Iyo, basaba ajo malaki salasai tadi. Lah sudah sumbayang, kok ka diagiah nasihat, agiah lah lai. Tapi selagi kito sumbayang, diminta kita untuk bersabar. Tambah contoh ciek lai. Mangkek tangan ko, ah. Nah, ko hukumnyo sunaiknyo kah? Sunatnyo sunat hai'ah. Posisinyo ampek. Partamo, takbiratul ihram. Kaduo, manjalang rukuak. Katigo, bangkik dari rukuak. Kaampek, tagak dari duduak tasyahud awal. Dari duduak tahiyatul pendek. Ampek ko wakatu mangkek tangannyo kan. Nan hukumnyo iyo sunaik. Tapi urang mangarajoan banyak macamnyo. Tapi indak den anai tu. Banyak. Sapanjang nan alah ambo pantau, sa. Duduak ambo maaja anak-anak mangaji, manompang sumbayang urang di Surau Simpang Kalumpang. Ambo paratian tu. A nan banyak nampak di ambo modelnyo. Nan partamo, nyo angkeknyo ka ateh saabih-abihnyo. Allah. Aduh. Takaiko urang di sabalah awak sumbayang, awak lah dahulu sumbayang ko, kanai awak dinyo? Iyo. A nan manganai awak, katiaknyo tigo suku baun. Manganai awak. Kakak baradiak jo cuko baunyo nyo. Tibo di iduang awak, iyo batahan sajo angoknyo tu. Jan disuruah lah nyo pakai Rexona. Batua ndak pakai Rexona tadi, kecek awak. Ha. Batahan. Ciek baru tu ah. Nan kaduo, ado lo nan maangkek tangan ko apak-apak jo amai-amai pemuda-pemudi, nan pantuak urang kamasuakan setan. Ado. Katehnyo lai tanang. Allahu Akbar. Kok sakik jantuang urang di sabalah mungkin lalu sakali. Lah duo tu ah. Alun kito baco nan batua dulu lah ya. Kito baco se dulu sadoalahnyo. Nan katigo, ado lo nan bantuak urang maalau ayam ka kandang. Ko pajalan di sabalah tu lah takaiko, lah takaiko. Nan kaampek, ado lo nan bantuak urang mamimpin lagu Indonesia Raya, guys. Allahu Akbar. Nyo bawoknyo raun ka muko dulu, baru putah kamari. Nah, nan kalimo, ado lo nan bantuak urang hormat bendera. Sabalah ka ateh, sabalah ka bawah. Allahu Akbar. Dek nan sabalah ka ateh, sabalah ka bawah ko kajadiannyo tahun 99. Terminal Bayangan di Simpang Kalumpang. Urang kalau ka barangkek ka Bukittinggi, Payokumbuah, Pariaman, Lubuak Basuang, Pasaman, Batusangka, Padang Panjang, di Simpang Kalumpang tu urang dulu naiak oto tu. Oto kalua dari Aia Pacah. Nah. Jadi, apak ko manantian oto, manompang sumbayang di surau ambo. Tangannyo sabalah ka ateh, sabalah ka bawah. Tacangang ambo mancaliak. Iyo, ambo nantian apak ko di lua. Tibo apak ko di lua, ambo mintak teh botol duo buah ka kadai fotokopi nan di sabalah tu. Bagian kinyo cek, ambo cek, "Minum lu, Pak." "Eh, makasih, Biang, makasih, Biang." "Ndak, minum lu." Nah, sudah tu lah, sudah batanyo lapeh arak jo urang, barundiang sudah makan. Tanyo lah. Lah buliah ambo tanyo, Pak? Ah, tanyo Buya tu. Lah salamo ko ambo iduik, Pak, ah, manampak urang sumbayang, nan sabalah ko tangan ka ateh, sabalah ka bawah, iyo kini lo basuo baru. Andai kato kok batanyo lo urang ka ambo, dima ibaraik bajalan baleh tapak, bababan basinggolong, bah, mancancang balandasan, tantu ado andaknyo. Mangko dibuek takah itu, ambo ka manjawek tanyo urang gai, Pak, ah, dima landasannyo apak mambuek takah itu tu? Nyo jawek ka ambo bangko, "Baiko mah, Buya. Kito sumbayang ko kan samo jo basilek nyo kan." Silek, iyo. Salat, salawat, silat. Baco tigo macam. Salat, salawat, silat. Oh, iyo, patih, Pak, ya. Nah. Jadi, karano awak sumbayang ko samo jo basilek, basilek awak minta ampun ka langik, minta maaf ka bumi. Ako nan ka langik, ako nan ka bumi, kan. Ambo timpik tanyo saketek lai, dima Nabi Muhammad atau ko sahabaik mangarajoan nan takah itu, kitab e basuo? Ah, baru tasanda lai awak guru silek awak lo nunjuakan ka awak sakali ko. Alah, alah. Dari sado nan tasabuik tadi, maangkek tangannyo, alun ado nan tapek manuruik kaji lai tu doh. A nan manuruik kaji lai. Oh, tolong bawa pulang di pemuda-pemudi, apak-apak jo amai-amai. Untuak kami nan laki-laki, yo agak balain pado urang padusi saketek. Kalau di kami laki-laki, mangganggam langan dari rusuak. Kami laki-laki ko. Allahu Akbar, tangan kateh sabateh talingo, leba saleba bahu. Mangganggam langan dari rusuak. Tibo di induak-induak, di amai-amai, basikatuang. Ha. Allahu Akbar. Marapek langan ka rusuak kaduo-duonyo. Allahu Akbar. Di kami laki-laki, Allahu Akbar. Atu nan batua manuruik kaji nan ambo tarimo. Kok ado lo kaji lain, ndak tahu ambo tu lah di ambo, tantu nan ado di ambo, nan ambo kambangnyo. Nah, artinyo, andai kato kanai awak dek tangan urang nan indak tapek manuruik kaji tadi ko, malewa jo tangannyo tu, wakatu sumbayang tu, Allah. Ako kaniang kito nyo cari ko. Kok ka santiang gai lah awak basilek. Manampak tangan urang malayang ko jan ditangkok lo. Ya, batarimo je tu nyo, pasrah tapi tak rela. Kok di iduang, di iduang lah tibonyo. Ako nan saba. Saba. Salamo kito sumbayang, a guno sumbayang ko di awak nan partamo untuak malatiah saba. Ko kadang-kadang makmum saba, imam indak. 2007 lo kajadiannyo ko di Kelurahan Balai Gadang, Koto Tangah, Padang. 2007 sabalun puaso, urang Balimau kan gampo tibo patang. Ha, tu. Tarawiah malam partamo, urang nan lah puaso dahulu ton, imam ado nan lari sadang sumbayang. Indak ko kisah nyato ko, ndak ambo gai buek lawak dah kan. Nyo maimaman urang tarawiah, gampo susulan tibo, dek makmum basampik-sampik, ndak taraso lantai manggarik doh. Imam karano surang di muko, taraso lantai manggarik. Di mihrab musajik ko bapintu ketek ciek bajandela. Sadang tabukak lo jandela ko. Sadang sujuik tibo gampo ko, nan imam lansuang jo malompek ka bawah. Lah rangkik urang sujuik. Tu lamo nah gua. Nyo ndak lo mangalason. Ndak lo diagiahnyo kode baraso inyo lari doh. Lah rangkik urang sujuik, bato lamo nah. Mati imam ko, pingsan ko, baa nan sabana. Di nan di balakang nyo cubo mancigok ka muko. Dek lah lamo mek. Kironyo lapiak sajadah imam tu lah kosong. Nyo bae basorak, imam awak lah ilang, kecek lah, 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 terak sumbayang urang. Ate ilimu ndak ado jo tu mah, apak-apak jo amai-amai, kok bakaji urang nan mancigok, kok inyo mangantian imam mandak, eh, mah. Andai kato bakajinyo tu, eh. Indak nak takaja dinyo lapiak sumbayang imam tu, alah dahulu tumiknyo pado urang nan banyak, lah sah inyo mangantian imam. Tapi dek kaji indak ado. Hanyo pupuahnyo basorak, saba makmum pado imam, imam lah dahulu tabang. Indak talatiah kesabaran jo salat. Ambo tambah ciek lai contoh saba ko, apak-apak jo amai-amai, pemuda jo pemudi. Malatakan tangan suok balipek baimpikan ka tangan kida ko hukumnyo sunaik lah nyo kah? Nah, cuma di urang awak kadang-kadang caronyo ado lo nan tak tapek. Nah, ado nan talampau malebeh untuak urang nak kasato. Ado nan rajin sangaik. Ado nan lai pas. Ado nan talampau tadorong. Andai kato awak tagak di sabalah kida urang nan takah iko, nan tadorong ko, iko samo jo alu diantaknyo ka awak. Pas tantangan ko tibonyo lah. Ngilu-ngilu gali raso tu. Indak buliah kito mambaleh tu dah. Bialah agak takah iko kan sumbayang awak. Beko jadi baleh lah. Ko paja manjadi lawan, ari sanduak je lah takah tu. Ah, sumbayang tadi mah. Ah. Dari nan takah sabanta ko, ah, alun ado nan batua inyo lai tu dah. Ah, kito baco kaji lai. Sasuai manuruik kaji fikih atau ilimu fiqah nan ambo palajari, nan posisi tangan awak di ateh pusek, di bawah dado, iyo barek ka kida angin. Di dalam kitab I'anatut Thalibin kaji tu, ah. Agak dibarekan ka kida angin, tapak tangan kida kito ko pas malampok alaqatus sauda. Ado segumpal darah hitam di pangka jantuang. Tu nan balampokan ka sinan. Ha, katiko tangan suok mamacik pargelangan, tantu iyo barek ka kida angin, tapi sanginnyo. Di urang gaek-gaek, kadang-kadang 10 angin ka sinan, nanti kan taniayo urang. Sanginnyo. Ha. Apo lampok hati sanubari tu? Baa mangko dilampok hati sanubari tu? Inyo nan paliang barek lawan awak sadang sumbayang. Kalau ibilih jo setan nan di lua ndak bapangaruah ka kito sadang sumbayang tu. Nan di dalam, wah, nan musuah dalam salimuik, mangguntiang dalam lipatan, manuak kawan sairiang, konyo kan. Indak takana saketek je dek awak do dalam sumbayang, takana. Nyo ka pai ka mambuek kue. Dicatatnyo dalam pangananyo ko, a nan ka dibali ka pasa. Apuang, talua, gulo, mentega, teren, vanile, sudah tu mises, sudah tu limun. Salapan macam. Ka mambuek kue gadang nan boleang tu, ah. Kue namo tu, Ibu? Kue beking. Alah dicatat dalam pangana ko nan ka dibali ko. Kironyo tibo di pasa, tujuah tabali baru, nan ciek lai indak namuah takana. Tapuang alah lah babali, gulo alah, mentega alah, talua alah, teren alah, limun alah, mises alah, alah ciek lai ko ah. Ka babaliak juo ka ateh ka Singgalang, iyo kok lai ado di lapau ko indak tu, tapaso baliak lo ka bawah jo ojek liak. Banyak na pitih abih. Nah, baputa-puta 2 jam di pasa. Mangana nan ciek lai ko indak jo takana dah. Wakatu luhua masuak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sumbayang luhua nan lah tidak lu. Numpang sumbayang di pasa tu. Lah labiah 3 jam dek mangana ndak basobok doh, dalam sumbayang ndak sampai 5 minik tacogok. Cogok. Allahu Akbar kabira, vanile nan alun dibali. Ya, kiro-kiro nan mancogokan. Atu nan hati sanubari tu. Atu nan kito lampok jo tapak tangan kida ko. Jadi, apak-apak jo amai-amai, pemuda-pemudi, dilatiah sabar dan kesabaran kito melalui ibadah nan limo wakatu sahari samalam, ciek. Nan kaduo, a guno sumbayang ko dek kito ko, apak-apak jo amai-amai, hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, untuak pambukak sarugo. Sumbayang. Baa pambukak sarugonyo? Zuhur jo asar tu sakawan. Buliah dijamaan zuhur ka asar, begitu pun sebaliknyo. Nan asar ndak buliah dijamaan ka magrib doh, nan zuhur ndak buliah dijamak ka subuah doh. Nyo duo tu sarangkai tu nyo. Zuhur jo asar, asar jo zuhur. Zuhur ampek, asar ampek, ampek tambah ampek, salapan. Nan salapan ko, Allah ciptakan sarugo untuak kito salapan tingkek. Jo luhua asa kito bukak. Nah, dek baralek jan ditinggaan jo tu ah. Ha. Tingga lai, magrib jo isya sakawan lo duo. Magrib buliah dijamak ka isya, isya pun hanyo buliah dijamak ka magrib. Isya tigo, magrib ampek, tujuah. Tujuah rakaat magrib jo isya. Ka panga di kito ko? Pangunci pintu narako. Baa mangko pangunci pintu narako? Allah manciptakan narako tujuah tingkek. Jo itu kito kunci tu ah. Ah, di wakatu itu lo sinetron rancak-rancak eh. Di sinan banyak bule urang. Sinetron sadang bajadi, urang magarik masuak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Batunggu iklan mangko bauduak. Ha. Pai bauduak. Tibo di ateh rumah, pilem ko lah mulai lah baliak. Sambia manonton jo balakang kito lakuang tu. Ekin saruang. Sudah tu balai. Banantian lo iklan ciek lai dulu. Mangko sumbayang. Batingga lo pasan jo anak. Kalau lah mulai beko imbau amak, yo amak sumbayang sabanta. Nah, imbau amak beko. Dek anak iyo luruih tabuang lah. Amaknyo sadang sumbayang, nyo bae basorak, "Mak, lah mulai!" Induaknyo sumbayang sarakaik baru, "Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Allahu Akbar. Sub, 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 sub. Sami Allahu liman." Dak salasai nak basabuik lai dah. Ko lah tabayang urang nan balantak sabalun sumbayang tadi. Sudah sumbayang, a nan ditanyonyo ka anaknyo, "Baa nan balantak tadi, matinyo baa?" Berarti sumbayangnyo kacau. Pangunci pintu narako gunonyo magarik jo isya. Tingga ciek lai subuah, talatak di perbatasan, di penghujung malam, di awal siang. Duo rakaatnyo, inyo nan paliang saketek, tapi itu lo nan paliang barek dek urang Singgalang. Subuah kah? Urang Singgalang, Lembah Gumanti, Bukik Tinggi, Pandai Sikek, Tandikek, nagari-nagari nan dingin lah tu, ah. Ha, ko nan paliang barek godaannyo di jamaah. Subuah, tambahan panjang ciek lai. Jadi, baa kah gunonyo nan duo rakaat kah? Untuak mansyukuri nikmat nan Allah berikan di malam hari rakaat partamonyo, untuak mansyukuri nikmat nan Allah berikan di siang hari rakaat kaduonyo. Mensyukuri nikmat tu kaji kito nan lah disampaikan dek guru-guru kito sabalum ambo tadi tu, ah. Kini syukur ko nan lah abih. Tando tarimo kasih urang ko lah banyak nan punah. Ah, contoh, di pasanyo buang aia tasurek di dindiang tu. Buang air besar 2.000. Buang air kecil 1.000. Babayia nyo siram baliak. Nyo siram baliak. Tibo di musajik, musala ndak ado babayia doh. Manyiram cieknyo, tak lo namuah. Nah, tandoan alah abih kah? Syukur. Kadang di pasa tu basisalak lo nyo jo urang nan maunyian WC tu mah. Nyo agiahnyo pitih 2.000, baa kok 2.000 pitih apaknyo? Yang bawa buang aia gadang tadinyo. Buang aia gadang 2.000 pak agiahnyo. Tu di dindiang tasurek, Pak. Buang air besar 2.000 rupiah. Ndak kalua buang aia ketek, Pak, sadang buang aia gadang tu. Iyo kalua sangenek. Ah, tambah 1.000 lai. Buang aia ketek 1.000. Tabayia 3.000. Pitihnyo agiahnyo 5.000. Ndak lo ado pambalian 2.000 lah. Batambuah se lah, Pak, tacirik sakali lai bilo nak sudah. Ah, nan kalua labiah. Nah. Mambayianyo buang aia gadang, nyo siramnyo, perai di musajik, di musala. Manyiram ciek ndak namuah doh, lah latiah awak nan ka sumbayang manyiram. Ko ujian juo untuak kito ko, ibu-ibu, apak-apak, amai-amai. Andai kato ado awak ka buang aia di WC umum, di WC musajik, musala, awak manyiram punyo urang misalnyo ko, jan sampai ado kato-kato buruak kalua dari muluik awak. Beko minyak abih, samba tak lamak. Kayu abih, nasi ndak masak, aia gadang, sarok ndak anyuik. Awak babuek, tapi nilai ibadah ndak dapek. Hanyo diniaik se awak elok-elok, "Ya Allah, jadikanlah ambo manyiram najis urang ko sabagai tambahan ibadah untuak ambo, ya Allah." Tu nan ka diniaik tu. Kok kadang-kadang disumpah, "Disian tacirik," macam-macam lah dibaco je. Ndak buliah tu lah. Nah. Niatkan itu sabagai tambahan ibadah. Samakin lamo tabanamnyo, samakin gadang pahalo itu. Ciri urang ko samo gadang kapalo senter, nyo malam lambuang disiram. Bialah, ndak bahaya lah. Ha. Batambah aco urang manyiramnyo, batambah gadang pahalonyo. Ya. Syukur, tu kaji judulnyo tadi tu mah. Mensyukuri nikmat. Sabalun tahun 2005, alun ado panyakik flu buruang lai dah. Dari 2005 sampai kini, ditemukan urang virus H5N1 mah, flu buruang namonyo. Iyo panyakik flu buruang ko atau a nan sabananyo? Ko kito introspeksi diri ko. Ambo jo maso ketek-ketek dek bansaik urang gaek di Gunuang Rajo tu, banantian akuak tibo ko ka dapek makan ayam. Ndak bagarah, yo dah. Dek bansaik urang gaek, basangajo nah mamintak nah. Ya Allah, ya Tuhan, tibolah akuak ko, ka buliah pasai awak di ayam. Lah diakuak ayam bagulai bagoreng aman. Kini ayam kalau lah sakik saketek jan cubo-cubo dimakan. Nah, flu burung tentang apo? Panyakik ko atau laknat? Apo nan dimakasuik dek Allah Ta'ala di dalam Al-Quran? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Kalau lai kalian syukuri, kato Allah, ambo tambah. Tapi kok indak pandai kalian mensyukurinyo doh, ambo akan mendatangkan azab. Apo nan tajadi? Kain banyak di rumahnyo, tapi nyo mandi batilanjang bulek sa. Tibo gampo lari kalua, nan jadi baco. Syukur tu tak ado. Nan jaleh tu untuang awak mandi babasahan ko duo, Pak. Ah, untuang nan partamo, tiok badan kito ko bamalaikaik, Pak. Ndak picayo, uji beko malam. Hai malaikaik nan di kanan, di kiri aku, di hadapan, di balakang aku, di ateh, di bawah aku, di lua, di dalam aku, bangunkan aku jam 3 pas, kato awak. Nyo jagonyo ko tu. Bamalaikaik kah? Mako, kalau di dalam batang kaji tarikaik, 16 banyak sahabaik awak. 20 sadonyo, nan ampek lah bakubuan wakatu samo lahia jo awak. Nan barampek tu atau uri bali katuban darah lah kubuan tu, tingga 16 lai. Nan mano nan 16 ko? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Umar, Usman, Ali, Abu Bakar, Kiraman Katibin, Muakkab Mukarrabin, Kudus, Kidam, Gapah, Parajah. Barampek di antaro kulik jo dagiang, barampek antaro urek jo tulang, barampek antaro ati jo jantuang, barampek antaro rabu jo buah pungguang. Apa tilanjang awak mandi, inyo ndak bakarajo lai doh. Larinyo dari awak. Nan kaduo, untuangnyo awak mandi babasahan, jan katiko di lubuak mato kuciang jo pakai kain basahan tu. Nah, di Solok ko pakai kain basahan jo mandi indak itu. A gunonyo, andai kato gampo tibo, awak langsuang lari kalua dari kamar mandi, aman. Di Simpang Kalumpang 2009 G, 30 September tu bana. Tu goncang Simpang Kalumpang, ndak digampo je cek tu dah. Ado sopir angkot, sopir oto, tambangan jurusan Pasaraya Batas Kota mangontrak di Simpang Kalumpang. Nyo sadang mandi jam 5. Sadang manggosok gigi. Tibo gampo, a nan tabau lari kalua ceknyo, guda gigi je ceknyo, nan lain tabau, urang tapakiak. 3 hari sudah tu pindah mangontrak dari Sinan Cuki, tabuka. Kan malangnyo dibaco tu. Mensyukuri nikmat, ndak ado kain buruak di rumahnyo, ado, baa mangko ndak babasah. Syukur jo kaji kito. Sumbayang subuah ko mensyukuri nikmat yang Allah berikan di malam hari, cek di siang hari. Baitu pun nan di malam hari. Mato awak namuah lalok, syukuri. Abilo masuk, abilo kan tu awak lalok kini, jan dipupuah lo lalok dulu, mana ambo ah. Sabanta lai. Sabab mangko baitu, bah. Lalok ko pun juo ibadah. Nan ibadah ko indak puaso, indak mangaji, indak sumbayang, indak bazikir, indak basidakah sajo dah. Lalok ko ibadah. Mah tasabuik dalam lagu kasidah. Ini ibadah, itu ibadah, di mana-mana orang ibadah. Ini ibadah, itu ibadah, di mana-mana orang ibadah, menuntut ilmu, mencari nafkah, makan, minum, tidur di rumah. Bagi yang beriman, semua jadi ibadah. Garis bawahi nan saketek ka. Bagi yang beriman, semuanya jadi ibadah. Malakekan kain saruang amai-amai jo apak-apak, pemuda-pemudi bisa jo baibadah tu. Suok kaki masuakan ka dalam lubang kain saruang tu dulu. Ibadah tu ah. Kan ndak ado urang siko nan maambuih ka dalam tu nah. Takok ado nan maambuih ka dalam. Nganggo tu maambuih ka dalam ni. Ndak. Suok dulu ah. Mambukak kida kalua dulu. Ibadah. Lalok ibadah. Baa lalok nan ibadah ko? Tidur awak diatur posisinyo nan rancak. Kamekan bibia nan ma nan lai bisa. Piciangan mato sarancak-rancaknyo. Bae mambaco kok-koa nan ditunjuakan guru ge sabalun lalok tun dulu. Ko indak, lalok samo jo koncek sudah digiliang oto. Bulan puaso tu banyak nan nampak. Diiduiknyo kipeh angin di musajik, di tangah-tangah laloknyo di bawah tu, takarau tu aja. Kalau takah itu lalok resikonyo awak je nan ka manangguang. Nan partamo, kalau mangango muncuang lalok, itu karuah awak bataniang-taniang jo siso dareh tu nyo. Nan kaduo, oli sampiang turun ndak karem tu lah. Mau salasai Kalimantan jo Sulawesi dinyo samalam. Nan katigo, kalau muluik awak mangangok, cacak kok baulah. Lalu cacak di ateh, tacangang cacak ko. Ha, ko lubang buayo nomor bara lah ko kecek cacak. Dek kalam ka bawah nampak dinyo. Ayo taraso lo sakik paruik dek cacak ko saketek. Nak buahi gadang lah. Apa lambin ciri sagadang ujuang kuku. Awak lalok ruah tamais lah barangkek, raso jo pareso ndak ado katuak lalok ko lai ko. Masuak ka dalam muncuang ko. Balai takalang. Mukasuiknyo lah bacarito ka urang sabalah. "Ndeh, tadi malam anak awak pulang rasoe dalam rasian awak. Tu ba, dibaunyo awak makan kayie badarun." Kironyo ndak kayie badarun, makan cik cacak nan dipupuak. Itu kan ibadah jo tu, matur lah tu. Kito syukuri jo salat subuah, lampek guno sumbayang. Nan kalimo, sumbayang ko gunonyo, apak-apak dan ibu-ibu, pemuda-pemudi yang dimuliakan Allah, untuak menanamkan nilai kesucian dan kebersihan. Barampek anak kito laki-laki nan surang sumbayang, nan batigo indak. Samo pairaunnyo jo onda ka ampek-ampeknyo, tasasak buang aia ketek ka ampek-ampeknyo, balain caro buang aianyo nan surang jo nan batigo ko. Picayolah kalau indak. Nan surang sumbayang, nan batigo indak, tasasak ka jamban ka ampek-ampeknyo ko, balain caro ka jambannyo nan batigo ko jo nan surang. Nan lai sumbayangnyo ka jamban, kalau lai ado alaik nan ka dipakai untuak baistinja atau basuci. Tapi nan batigo, ndak dicarinyo. Kadang-kadang ka banonda aja nyo sosohnyo kayaknyo. Nan lai sumbayang ko nyo jago. Kesucian dan kebersihannya terbentuk dengan yang demikian. Suci jo barasiah ko nan ka kito bahas sabanta lai dalam Isra jo Mi'raj ko. Basuci, tigo rukunnyo, iyo, Mai? Iyo, tigo rukun basuci. Mailangkan, kaduo mailangkan, katigo mailangkan. Baa mangko tigo rukun basuci awak? Ampek gai baa, limo gai baa. Baa mangko tigo sajo? Oh, ambo tu. Baa ko tigo, Mai? Tu mangko paralu awak mangaji. Maik kito bisuak, badan awak ko bisuak, kalau lah barangkek ditinggakan dek A'yan Sabitah, lah bajalan tubuah nan aluih maninggakan tubuah nan kasa, kok ndak taangkuik dek nan aluih bisuak, nan ka diponten urang di badan awak tigo. Bantuak ciek, baun ciek, barek ciek. Tu ka basuci pai kajinyo tu. Bantuak, kanai ponten dek urang. Tibo urang manjanguak, nyo caliak maik awak nan tabujua kaku di ateh kasua, basalimuik kain panjang, balampok jo salendang pitih. Nyo tiok urang nan datang manyingkokan juo. Caliak juo, baa aura yang terpancar kecek urang kini, baa rononyo. Bantuak kanai ponten. Kalau urangnyo itam, itam kuliknyo mati, itu biaso. Tapi kalau urang ko barasiah samaso iduiknyo, tahu-tahu katiko maningga karuah mukonyo, tu luar biaso namonyo. Kalau urangnyo lamo sakik talatak, lah malaleh badannyo, babaun maiknyo, itu biaso. Tapi mati mendadak sasiek-sieknyo, babaun maiknyo, itu baru luar biaso. Urang gapuak barek maiknyo, barampek urang mainjek dangek-dangek urang inyo. Wajar, inyo gapuak, tu biaso. Tapi kuruih, jangek pambaluik tulang nan tingga jo. 12 urang mangkek, tabik asma kaduo balehnyo. Ha, ko luar biaso. Nah. Mahilangkan baun najis, ka baun kito, maik kito bisuak tantangannyo. Mahilangkan raso najis, ka raso barek maik kito bisuak tantangannyo. Mahilangkan rupo najis, ka bantuak maik kito bisuak nan ka diponten urang. Tigo tu so nan di badan tu nyo. Sudah tu nan di kuburan beko lai. Ado nan tiok di palapang sampik juo. Lah jaleh tali baukua lah balabiahan tapi sampik juo, lah bapalapang jo tajak, jo tambilang, jo cikap sampik juo. Kasudahnyo ari lah patang baa lai, bapasoan lai. Masuaknyo sabalah-sabalah tu, atau lah piu-piu lah, grek, anda baa, kato, grek, anda baa. Dek urang nan masuak tu, anda baa, nyo paja ko lah, nangih-nangih je dalam. Ha. Atau nan di kuburan, nan di badan kito tigo tu. Basuci. Salat membentuk kepribadian kito yang suci jo barasiah. Nah, indak kito rantang panjang di tantang itu doh, apak-apak, ibu-ibu, kito taruihan carito Isra Mi'raj lai. Nabi Muhammad di malam itu baliau sadang lalok di rumah baponyo, nan banamo Umi Anik atau Siti Atikah. Lalok baliau di ruangan tangah. Sakali-sakali tadanga inyo bakaruah. Lai bakaruah lo Nabi Muhammad ko lalok. Tapi karuahnyo rancak. Allah. Allah. Kadang-kadang tadanga karuahnyo bunyinyo, Allahu. Allahu, Allahu. Kadang-kadang tadanga karuahnyo sapatah je nyo. Oh, oh, itu je tadanga nyo. Ado di Singgalang nan bunyi itu karuah urang kat tidak. Karuah awak putiah bauleh. Batantang buah tu baliak. Ndak terarah. Rasulullah bakaruah laloknyo, tapi terarah. Tigo kulimat nan tapakai. Kulimat tarekat, Allah, Allah. Hakikat, Allahu. Makrifat, Hu. Tigo kulimat tapakai di baliau. Baliau sadang lalok, datang malaikat Jibril, diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibuka atok jo loteng. Nyo baok dek Jibril kateh, a rahasionyo ko mangko kateh bana baliau balaluan, pintu ado, jendela ado, ko manandokan baraso agamo Islam ko tinggi, indak ado nan labiah tinggi dari agamo Islam dah. Mangkonyo, urang nan tak baagamo Islam, ndak buliah kito mambaco assalamualaikum ka inyo dah, haram. Jan dikecekan mambaco salam ko sunaik ka sunaik je hukumnyo, ampek hukum mambaco salam ka. Nan partamo, hukum mambaco assalamualaikum ko wajib. Bilo ko? Katiko sumbayang, rukun 13 tu mah. Bacaan sumbayang awak sampai duduak tasyahud akhir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Assalamualaikum warahmatullah. Ha. Ko saketek tambahan kaji dalam kitab fikah. Kalau sumbayang limo wakatu jo sumbayang sunaik biaso, sainggo warahmatullah, sunaik awak mambaco salam tu tunyo. Ha. Assalamualaikum warahmatullah. Sainggo tu tunyo, ah. Untuak sumbayang maik, baru tibo di wabarakatuh. Ha. Untuak sumbayang biaso salain dari sumbayang maik, sunaiknyo cuma sampai warahmatullah. Untuak sumbayang maik, baru sampai ka wabarakatuh. Baa mangko balain tu, Ngku? Kalau di sumbayang awak nan tiok wakatu ko, nan manjawek salam awak malaikaik. Nan malaikaik ko nyo ndak mandapek barakaik doh ko. Takok lai ado urang Singgalang ko kanai undang di malaikat Jibril nyo baralek. Ndak, nyo ndak barakaik. Malaikat ko ndak mandapek barakaik doh. Makan indak, minun indak, babini indak, baranak indak. Nah, tu mangko ndak sampai ka wabarakatuh. Tibo di sumbayang maik, salam kito dijawab oleh roh mayat yang kito salatkan. Nyo manusia mandapek barakaiknyo tu, ah. Tu mangko sampai ka wabarakatuh. Tu nan wajib. Nan kaduo, hukum mambaco salam ko sunaik. Bilo ko? Katiko salam ka kida awak sumbayang nan kaduo ko. Awak naiak ka rumah urang, turun dari rumah urang, basobok jo urang. Pokoknyo, salam kito dari nan saketek ka nan banyak, dari nan tinggi ka nan randah, dari nan datang ka nan mananti, dari nan sadang bajalan ka urang nan sadang baranti. Takah itu aturannyo di dalam kitab hadis yang tadapat di dalam Bulughul Maram yang disyarah oleh Subulus Salam. Itu nyo, caro aturan salam. Nan katigo, mambaco salam ko hukumnyo haram. Bilo nan haram? Urang ndak saagamo jo kito, ndak buliah kito baco assalamualaikum ka inyo doh. Atu mangko presiden kalau inyo bapidato, batambah di balakang saketek, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua." Anan salam sejahtera ko konon untuak urang nan indak saagamo Islam ka? Tu gunonyo. Kan ado presiden bapidato, dah. Kan sudah assalamualaikum tu kan ado salam sejahtera untuk kita semua. Tu untuak urang lain tu. Nan assalamualaikum ko untuak nan Islam ka? Ndak buliah. Baa mangko ndak buliah kito mambaco salam ka urang kafir ko? Di dalam Al-Quran kontan Allah mangatokan, nan si kafir ko, khalidina fiha abada. Kekal salamo-lamonyo dalam narako. Bilo lo jatah salamaiknyo. Assalamualaikum tu untuak salamaik arati. Nah. Yang barikuik, nan kaampek, mambaco salam ko hukumnyo makaruah. Ka urang dalam WC je baco salam lo awak. "Oi, capeklah, assalamualaikum." Dia lah tasasak lo sia dalam tu. Paja ko lah 7 hari ndak tacirik-tacirik, dibaco lo salam lo, si suruik kateh baliak. Paja lai kateh. Anak makaruah tu. Sudah tu nan kaduo urang sadang di kamar mandi. Nan katigo urang sadang mangaji. Nan kaampek urang sadang sumbayang. Nan kalimo mambaco salam makaruah kalau urang sadang makan. Nan kaanam makaruah mambaco salam ka urang nan sadang minun. Bapangaruah ka urang. Ampek hukum mambaco salam. Kito baliak ka nan tadi, Islam agama yang tinggi, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Tu mangko kateh atok balaluan Nabi Muhammad. Kama dibaok baliau oleh sang Jibril tadi? Dibaok ka Hijir Ismail di Masjidil Haram. Dilalokan di tangah-tangah duo sahabat. Nan sabalah ka Ka'bah sahabat banamo Hamzah, apak jalannyo dek Nabi Muhammad. Nan sabalah ka balakang ko banamo Ja'far, karekan jalannyo dek Nabi Muhammad, ayah sorang nan gadang, sorang nan ketek. Ditiduan Nabi di tangah-tangah, diposisikan inyo mereang, dimadokan ka nan gadang, dibalakangan ka nan ketek, ko tando baraso sawah lai bapamatang. Kini di nagari kito pamatang ko nan lah banyak runtuah. Baa tu, raso nan babaok naiak, pareso nan babaok turun ko nan lah abih. Takana di ambo maso ketek-ketek, kan masuak niniak mamak rumah ka dalam lapau, ado urang sumando kontannyo dalam lapaunyo, baraliah ka lapau nan ciek lai. Kalau ndak, agak manjarak duduak pado urang sumando. Kini jo mamak rumah urang sumando, amuahnyo bamandan gai mengkoa. Ado mandan, ah, iyo tu mamak rumah, amuah tu. Ndak bapamatang sawah lai dek. Amuah samo bajoget jo jadi muko orgen, ndak bapamatang sawah lai dek. Nah. Ko, baraso sawah bapamatang dinyatokan di wakatu baliau ditidurkan di Hijir Ismail. Sudah tun, baru dibaok ka tapi talago Zamzam. Ah, kato Jibril ka Mikail, "Wahai Mikail, saudaroku, tolong ambiakan aia talago." Talago baambiak aianyo, nan Jibril nyo tagak di ujuang kaki Nabi Muhammad, nyo luruihan tangan Nabi Muhammad nan balipek tun. Nyo tagak, nyo adokan ujuang tunjuaknyo tantangan cakuak Mariah ko. Nyo baco kulimah nan ampek, La ilaha illallah. Nyo garihannyo ka bawah tunjuaknyo tu dari jauah, luruih balahnyo. Mulai dari cakuak lihia ko sampai duo jari di bawah pusek tu tabukak. Takah tu bana tajam la ilaha, tapi di Jibril tajamnyo, di kito untuang lai indak. Kok tajam lo nan ado dek awak, mati sabanta jo urang putuih dek awak. Di bangih ka urang, la ilaha illallah, la, la, la. Di awak ndak ditajam, jadi Tuhan ndak. Baa sabab kito bahawa banapasu. Badunia basetan, di malaikaik ko mangkonyo tajam, hawa nan bapantang karandahan, napasu nan bapantang kalintasan, dunia nan bapantang katinggalan, setan nan bapantang kalah ko, di malaikaik ndak ado doh. Di kito ado, atu mangko ndak tajam di awak. Balah. Akhirnyo, bah, mako rahasio nan kito pacik arek ciek. Baa mangko dari cakuak ko bana babalah, sadangkan nan ka diambiak ati jo jantuang. Baa mangko dari siko bana? Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang, walaupun balah nan dibalah koro-koro Nabi Muhammad ko ka kito painyo ko. Ma nan gadang koro-koro kito jo koro-koro kabau, amai-amai? Gadang koro-koro kabau. Tibo di salero nan ma nan gadang? Ha, gadang salero. Liek ado kabau makan jaguang apuik? Makan paragede? Lapang nan di awak. Sajak dari nan aluih ka nan katek masuak. Panjang ka nan pendek, gadang ka nan ketek, lalu di siko ko. Atu mangko dari siko bana babalah. Baambiak sudah tun hati Rasulullah, basiram tigo kali jo aia talago Zamzam. Bara kali, Mai? Tigo. Itu mangkonyo awak bauduak tigo kali pulo. Muko tigo kali, tangan tigo kali, kapalo tigo kali, talingo tigo kali, kaki tigo kali. Apobilo lah suci jo nan tigo kali ko, ha, tu baru basuo awak manunjuak dalam sumbayang. Baa kito manunjuak dalam sumbayang? Nan tigo bakaraman, ha, nan duo takaikoah. Lai takaikoah amai-amai manunjuak, jo angku-angku, jo apak-apak. Nah, ko caro manunjuak kalau dalam kaji pekah. Jan kito sumbayang turuik-turuikan. Ko kadang bantuak pistol jarinyo tu. Apo lah nak ka ditembak gitu nah. Ndak takaiko doh. Nah. Ado lah nan manggaga sapanjang tu. Di dalam kitab Fathul Qarib yang disyarah oleh Al-Baijuri, Sunat awak menggerakkan telunjuk pada kalimat illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Makruh menggerakkan setelah gerakan yang tadi. Tu mangko di awak ndak acok manggarik dah, sakali lalu je. Dek urang nan acok tu, aku ado lo kaji dinyo ndak dapek dek awak tu dah. Jaleh dek awak ni dibaco kaji wak, kan. Sakali lalu manggariknyo. Asyhadu an la ilaha illallah. Nan tigo lah karam, nan duo manjadi ciek. Lah nampak? Nan tigo nan lah karam ko, ako nan kito basuah jo nan tigo kali tadi ko, kah? A'yan karajiah, hati, sudah tu sabitah, lah karam inyo ka si wujuik am nan diliputi si wujuik muhat. Mangko takatun manunjuak di illallah lo bagarikan. Illa kulimah hakikat, Allahu kulimah makrifat. Tu mangko di sinan garik e. Kalau batalie awak bazikir la ilaha illallah, awak adi nan duo tu bahangguakan zikir kito tu. Ha, kok indak, nyo lai manggeleng-geleng je bazikir tu, tapi samo jo alang-alang ndak dapek angin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ndak balamaik dah kau. Nyo geleng ko balamaik ko dapek. Ha, nyo nan lahia ko manunjuak nan batin mah. Baik balamaiknyo. La ilaha illallah. Di illallah tu hangguak nan bapakai lai tu. Kulimah lah kulimah isbat. Di kulimah napi yo bagelengan. La ilaha illallah. Barana ka kancang awak bazikir, batalie, tatap pakai itu isyarat awak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masuak illallah tu langsuang ka kapalo jantuang painyo. Basatu jo zikir nan di jantuang. Allah, Allah, Allah. Jantuang tiok badataknyo bazikir Allah, Allah. Setelah barasiah hati Nabi disiram tigo kali jo aia talago Zamzam, dimasuakan sado nan elok-elok, dibungkuih rapi-rapi baliak, batauik, ndak ado babakeh gak saketek. Ha, dikhatamun nubuahan lai, distempel pungguang baliau sagitigo. Tulisan di dalam, "Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh." Di tapinyo, di pinggirnyo tasurek, "Tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansur." Baru dijapuik burak ka dalam sarugo. A nan bajapuik mai? Badannyo badan kudo, tapi mukoe bantuak urang. Di kaniangnyo tasurek kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kakie ampek. Kalau Jibril kakinyo duonyo, tu mangko ndak bisa Jibril mampajalanan. Mikail duo lo kaki, kalau burak ko kakinyo ampek. Baa mangko jo nan bakaki ampek Isra ko? Karano jalan ka Tuhan ampek lo. Syariat jalan tubuah, tarikat jalan hati, hakikat jalan nyawa, makrifat jalan rasie, tu mangko jo nan bakaki ampek. Lah, tibo burak ko dakek Rasulullah, singkek carito, naiak Nabi ka ateh pungguang burak. Tabang, baranti partamo di Madinah. Kini nagarinyo banamo Madinah, kalau dahulu Thayyibah namonyo. Thayyibah. Turunlah di siko dulu Muhammad, pauikanlah burak tu, kato malaikat Jibril, sumbayanglah duo rakaat. Akan lah ado sumbayang tu, alun baliak lai tu. Nabi sumbayang nan burak indak. Baa mangko Nabi sumbayangnyo urang? Burak baa mangko indak sato sumbayangnyo, muko untuak urang nyo badan indak. Jadi nan sumbayang Nabi Muhammad, nan tak sumbayang burak. Baa mangko sumbayang Nabi Muhammad, nyo urang. Baa mangko indak sumbayang burak? Nyo satangah urang. Nah, singkek carito lai. Tu naiak lo Nabi ka ateh pungguang burak, baranti nan kaduo di Madian. Nagari mintuo Nabi Musa. Nah, Madian namo nagarinyo. Kasiko Nabi Musa lari dahulu wakatu dikaja dek Firaun. Basanda-sanda Nabi Musa di bawah batang kayu. Kironyo paruik lapa, auih tibo. Kato Nabi Musa ka Tuhan, "Ya Allah, ya Tuhan, lapa iyo, auih iyo lah, baa ka aka lai ko, batang kayu nan dipasandainyo ko lah mati kah?" Dengan izin Allah, karano baliau lai mangadu ka Tuhan, langsuang iduik kayu nan mati tu, babuah, langsuang makan, masak, dimakannyo sakali tu. Amai-amai jo angku-angku, a nan ka ditanam, elokan niaik awak. Ya Allah, catekanlah babuah iko untuak kami basamo-samo. Kok alun jadi ditumbuahnyo di Tuhan, lah buruak je niaik dipasang sakali. Ya Allah, ya Tuhan, kok dapek di urang durian nan awak tanam ko, kok kulo urang lain mandapek kok, iyo manjadi awe dalam paruiknyo ndak. Buruak niaik, alun tantu ka dapek di urang lah buruak niaiknyo. Kok dapek niaik awak ko mananam, ya Allah, iduikanlah nan ambo tanam ko untuang-untuang bamanfaat dek urang banyak. Di sinan Madian namo nagarinyo. Salatlah Nabi Muhammad di situ duo rakaat, baranti nan katigo di ma? Di Bukik Tursina, tampek Nabi Musa manarimo kitab Taurat. Di sinan Nabi Musa bakandak, "Ya Allah, ya Tuhan, caliaklah wujuik Engkau ka ambo sajaleh-jaleh." Kato Tuhan ka Nabi Musa, "Musa, ka mancaliak ambo, ah? Yo, ndak ka talok doh. Cubo dulu, kalau iyo bukak duo tarompang tu dulu." Dibukak dek Nabi Musa tarompa kaduo, barunyo naiak ka ateh bukik, ndak jo basuo dah. Baa mangko baitu? Nabi Musa kaji kareh ka syariat. Nan dibukaknyo iyo tarompa nan ditapaknyo, indak tarompa nan itu makasuiknyo tu dah. Jan taraso jo wujuik nan kasa jo wujuik nan aluih, tu nan duo tarompa tu. Adek Nabi Musa taraso wujuik nan karajo jo sabita. Ndak, basobok pingsan Nabi Musa manampak nur saparo jari kalingkiang dicaliakannyo. Yang barikut, naiak Nabi ka ateh pungguang burak, sudah sumbayang di Bukik Tursina, baranti nan kaampek di Baitul Lahmi. Taruih salat baliau duo rakaat, baranti nan kalimo di Masjidil Aqsa. Bara kali parantian? Limo. Barana ka banyak karajo kito, pemuda-pemudi, bapak-bapak jo amai-amai, nan limo wakatu ko iyo baranti awak. Tu rahasionyo tu. Dari parantian nan kaampek ka nan kalimo tu lah dicaliakan ka Nabi Muhammad 17 macam. Ado urang nan malokok kapalonyo, so karajonyo cayie kapalonyo tu, dibuleknyo di Tuhan, dilakang ajo taruih. Tu jo karajo taruih tu. Sia tu Jibril, urang Solok, Mamaik. Nan baa tu Jibril, nan barek kapalonyo bao sujuik, Mamaik. Ah, iyo tu mah. Ado lo urang Solok ko nan rajin manyabik jo bakapanjangan. Ndak tiok disabik tumbuah jo. Sa urang nan rajin basidakah. Banyak. Duo nan elok dicaliakan, 15 nan buruaknyo. Singkek carito, barangkek baliau tibo di Masjidil Aqsa, lah salasai sumbayang duo rakaat, turunlah anak janjang duo buah. Sabalun baliau barangkek, disuguhi duo gelas minuman. Nan sagaleh barisi arak, nan sagaleh barisi susu, nyo minum dek Nabi Muhammad nan di dakek lutuik suoknyo nan barisi susu, cuma sayang saketek dek indak baliau abihan. Kok abih lah di baliau susu ko, amai-amai jo angku-angku, masuak sarugo kito sadoalah deh. Tapi dek indak baliau abihan. Turun anak janjang duo buah, sabalah ka bawah anak janjang dari perak, sabalah ka ateh dari ameh. Bapijak baliau di anak janjang perak, bapacik di anak janjang ameh. Nan perak ko, A'yan Sabitah, si Akbar. Nan ameh ko apo ko? Si Allahu ko nan si Ujuik Am tampek bagantuang, bajalan ka ateh janjang. Tujuah lampih langik nan baliau lalui. Di kito kok iyo ka batamu jo Tuhan, tujuah lampih lo langik nan ka kito lalui. Ma langik nan tujuah nan ka kito lalui? La hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun fil haqiqati illallah. Indak nan iduik, indak nan tahu, indak nan kuaso, indak nan bakandak, indak nan mandanga, indak nan maliek, indak nan bakato, melainkan hanyolah Allah samato-mato. Taruih ka ateh, tibo di sarugo jo narako. Sampai ka Sidratul Muntaha, ka Rafraf Mustawa, akhirnyo Jibril maantaan sainggo itunnyo, sainggo Sidratul Muntaha, ka atehnyo Nabi surang lai. Baru di sinan basobok Nabi jo Tuhan, hijab tabukak, awak lucuik. Fana Nabi katiko itu. Dan katiko baliau basobok jo wujuik nan hakiki ko, lahirlah ucapan dari bibir baliau ampek patah kato, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Turun ilham daripado Zat Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Takana kito dek Nabi Muhammad katiko itu. Nyo jawek pulo dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah." Nyo jawek pulo dek Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Seluruh malaikat nan di bawah tadi mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Ah, ko nan sumbayang Mi'raj kito tu. Kito bagi ampek carito Isra Mi'raj ko, bapak-bapak dan ibu-ibu, pemuda-pemudi, ampek alam nan ditampuah Nabi Muhammad. Nan partamo banamo alamnyo alam misal. Nama nan alam misal ko kulimahnyo la. Dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ko alamnyo alam misal namonyo. Sudah tu dari Masjidil Aqsa ka langik nan katujuah, banamo alam nan kaduo, alam arwah. A kulimah di alam arwah, ilaha. Dari langik nan katujuah ka Sidratul Muntaha, sampai ka sarugo jo narako, ka Qaba Qausain manjawek tanyo ampek malaikat, banamo alamnyo alam malakut. A kulimahnyo, illa. Dari rafraf mustawa Hadratul Qudusiyah sampai baliau karam ka Tuhan, mangko di wakatu itu alamnyo banamo alam kudus. A kulimahnyo Allahu. Jadi, kalau kito mambaco kulimah la ilaha illallah, karam awak ka dalamnyo, mangko kito pun lah melakukan perjalanan Isra dan Mi'raj. Mah sasuai bak pantun tukang salawaik dulang, a bunyi pantunnyo, "Masaklah padi di tangah sawah, dimakan pipik jo buruang bondo. Indak bakulik badagiang jo badarah, melainkan kulimah samato-mato." Karam kulimah kapado nan sabananyo, baru basobok pantun satanggak lai. A bunyinyo, "Sirawik dibari bahulu, diambiak parunciang kalam. Kok lah lauik nan manjadi parahu, dima juo kito ka karam. Ramilah pasa rang Sumaniak, rami dek anak urang Gurun, rami nan sadang tangah hari. Tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, rila jo maaf ambo sudahi. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."